Bonjour et bienvenue. Je m'appelle Catherine de la chaîne Murmure de l'inconscient. J'espère que vous allez bien. Nous allons faire donc une petite séance de relaxation avec le Safe Place. Installez-vous aussi confortablement que possible. N'oubliez pas de mettre votre téléphone portable en sourdine et assurez-vous simplement de ne pas être dérangé pendant les quelques minutes que vous vous accordez. Donc installez-vous confortablement sur votre chaise, dans un fauteuil ou même dans votre lit. Je voudrais simplement vous inviter à fermer les yeux. Laissez vos paupières se fermer doucement, simplement pour reprendre contact avec votre espace intérieur. Et je vous invite maintenant à prendre 3 grandes inspirations profondes. Inspirez doucement et expirez encore plus lentement. Voilà, c'est bien. Encore une fois. Inspirez et expirez lentement. Et une 3e fois. Inspirez doucement et expirez encore plus lentement. Et maintenant, alors que vous retrouvez un rythme de respiration normal, vous pouvez déjà remarquer que votre corps s'est déjà un peu relâché et que votre esprit est déjà beaucoup plus calme. Et pendant que vous laissez profondément et calmement ces mouvements de respiration se rythmer, vous pouvez peut-être commencer à sentir vos épaules se détendre. Et peut-être que cette respiration, elle est peut-être plus dans le ventre ou dans vos poumons. Je vous invite à porter votre attention sur cette partie de votre corps qui accueille le mieux votre respiration. Et je vous propose aussi de ressentir tous les points de contact de votre corps en appui sur le support sur lequel vous êtes installé. Et je me demandais quelle partie de votre corps, est-ce que c'est votre dos, vos jambes, votre tête qui s'appuie le plus sur le support sur lequel vous êtes installé. Votre corps, votre dos, votre bassin, vos jambes, vos pieds sont totalement relâchés, relaxés, détendus.
et vous ressentez peut-être un peu plus de lourdeur dans chaque partie de votre corps, à moins que cela ne soit plus de légèreté. Est-ce la jambe droite qui est plus lourde que l'autre jambe, à moins que ce ne soit plus votre bras gauche qui est plus léger que votre bras droit. Et vous pouvez encore peut-être percevoir les bruits de votre environnement, des bruits proches ou peut-être des bruits un peu plus lointains. Et je ne sais pas, finalement, quelle est la partie de votre corps qui est la plus détendue maintenant. Et au fur et à mesure de vos mouvements respiratoires, chaque partie de votre corps se détend encore de plus en plus. Et à chaque inspiration, à chaque expiration, vous pouvez doucement entrer de plus en plus profondément en vous. Et pendant que ma voix vous accompagne dans votre voyage intérieur et que vous êtes là, mais peut-être est-ce que vous n'êtes pas déjà un peu ailleurs? Je ne sais pas. Et il y a peut-être encore quelques pensées qui traversent votre esprit. Ne les retenez pas. Laissez-les passer. Laissez-les aller. Ces pensées qui s'accrochent et se décrochent et qui passent dans votre esprit comme des nuages qui passent dans le ciel, poussés par le vent pour faire place à l'immensité du ciel bleu. Et puis, peut-être que maintenant, vous êtes déjà très loin au fond de vous, là où vous êtes, en vous-même, dans cette partie libre qui est en vous, dans cette partie de vous que vous avez certainement déjà explorée. Et vous pouvez commencer à vous connecter derrière vos paupières closes à un endroit, un lieu, quelque part, un endroit que vous connaissez déjà et qui fait partie de vous. On a tous au fond de nous un endroit comme celui-ci, où l'on se sent en parfaite sécurité, un lieu où on se sent bien, un endroit ressourçant, un endroit où on se sent vivant, où on se sent particulièrement bien. Alors, certainement que vous aussi, vous pouvez peut-être laisser venir cet endroit, ce lieu, ce refuge, un peu comme une cachette secrète, comme celle que vous aimiez
lorsque vous étiez enfant, cet endroit secret, ou simplement un endroit où vous aimez peut-être vous retrouver. Vous sentirez bien, en sécurité. C'est peut-être un endroit réel ou imaginaire. Et cet endroit viendra tranquillement, peut-être dans quelques instants, peut-être maintenant. Ne le cherchez pas. Il est bien là, tout au fond de vous, votre endroit, votre lieu, magnifique et parfait. Et à chaque instant que vous passez dans cet endroit, vous sentez augmenter, se décupler en vous ce bien-être, ce calme, cette paix de l'esprit. Profitez de ce moment très particulier, ce moment de détente profonde. Et prenez ce temps nécessaire pour observer, sentir et ressentir, écouter, regarder tout ce qu'il y a à voir et entendre tout ce qu'il y a à entendre et prendre tout votre temps. Sentez et ressentez tout ce qu'il y a à sentir et ressentir, voir tout ce qu'il y a à voir, écouter tout ce qu'il y a à entendre. Et je vais me taire un court instant pour vous laisser profiter de ces sensations positives, toutes ces émotions agréables. Et lorsque je reparlerai de nouveau, après un court instant, 1 minute, 1 minute d'une montre, vous vous sentirez totalement apaisé et ressourcé. Je me tais pendant 1 minute, le temps d'1 minute, d'une montre. Voilà, c'est bien. C'est très très bien. Entièrement calme, détendu, apaisé. Et vous pourrez revenir dans cet endroit magnifique et agréable quand vous le souhaiterez, autant de fois que vous le désirez. Et pour retenir ce moment exceptionnel, je vais vous inviter à faire un simple geste comme rejoindre votre pouce et votre index de la main droite ou de la main gauche. Mais cela n'a pas d'importance, juste un petit geste qui pourrait vous rappeler ce moment de bonheur. Cet état où vous retrouvez vous-même en vous-même. Et à chaque fois que vous ferez ce petit geste, à tout moment, du jour ou de la nuit,
vous retrouverez ce moment de paix intérieure pour vous sentir simplement bien au fond de vous. Respirez profondément, calmement. À partir de maintenant, je vais compter de 1 à 5. Et à mesure que je compte, vous allez revenir dans l'ici et maintenant avec tout ce qui vous est bénéfique et utile, et en laissant tout le reste derrière vous. Vous êtes maintenant totalement apaisé, ressourcé, et vous pouvez remercier votre partie profonde pour ce moment merveilleux que vous venez de passer. 2. Vous allez bientôt vous éveiller avec cette sensation de bien-être et de sécurité intérieure, de réconfort, qui va durer bien au-delà de cette séance. Vous vous sentirez à l'aise et paisible, en totale confiance, à la fois humble et fier dans toutes circonstances. 3. Votre corps retrouve peu à peu toutes ses sensations habituelles. Vous reveniez petit à petit, ici et maintenant, unifié. 4. Déjà vous retrouvez la notion du temps, la conscience de votre environnement. Votre respiration retrouve un rythme normal. Vous pouvez déjà sentir le contact de l'air environnant sur votre peau, entendre les bruits proches et lointains. Les mains, les doigts commencent à bouger. Vos paupières laissent déjà passer la lumière du jour et vous pouvez vous étirer, bâiller, retrouver la pleine conscience et chaque partie de votre corps. 5. Les yeux s'ouvrent et vous revenez ici et maintenant